أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم، وأتوب إليه بعدد القبول وتمام كل سؤل ومأمول، حضرة سيدنا حبيبنا وشفيعنا الرسول وأهل بيته الكرام، إلى أرواح مشايخنا ومعلمينا ووالدينا وأمهاتنا وأصولهم وفروعهم، خصوصا إلى روح حبيب Luar Batang وإلى روح Datu Amin، أن الله تعالى الكريم المنان يتغشانا وإياهم بالرحمة والمغفرة على تلك النية وعلى ما نوى به سلفنا الصالح. الفاتحة. ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك وكرم وعظم على من أرسلته رحمة للعالمين وبشرى للمؤمنين، سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه. Maka apabila engkau mendengarkan bang muadzin, padahal ketika orang azan tadi engkau di dalam sembahyang. Datang kita ke masjid misalnya, lalu sembahyang tahiyatal masjid. Ketika asyik-asyiknya sembahyang tahiyatal masjid, azan orang. Apakah kita besetop sembahyang atau beterus? Maka engkau sempurnakan sembahyang itu, tuntungakan aja. Dua rakaat tahiyatal masjid. Kemudian maka engkau perdapati akan jawab bang itu kemudian daripada salam. Kena tuntung sembahyang, assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Hah? Hanyar mun mulai Allahu Akbar, Allahu Akbar, kita kada kawa menyahut, mulai situ menyahut. Misalnya kita tuntung salam, orang sudah hayya 'alas shalah, kan kita nang tertinggal Allahu Akbar, Allahu Akbar, ya kan? Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nah, jadi tuntung salam, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sambung ai lagi dangarakan urang ajan tadi. Atau habis lalu sampai sudah orang la ilaha illallah, hanyar kita salam, ai, mulai pemulaan jawaban ajan sampai pahabisan. Artinya kita itu kadada istilah terlambat menjawab adzan itu tadi. Disebabkan karena uzur, yaitu tabaraung mengerjakan sembahyang. Iyakah? Bahkan di dalam kitab Ummi karangan Imam kita Syafi'i dijelaskan ketika orang azan kita datang dibulihakan sembahyang tahiyatul masjid. Karena kalau mengena-ngenaakan sembahyang tahiyatul masjid, luput fadilat tahiyatul masjid. Orang ajan, datang kita. Orang asik baca asyhadu an la ilaha illallah, misalnya. Kita datang, Allahu Akbar. Berapa nang kita kada kawa menjawab, tuntung salam kena jawab. Ya kah? Artinya boleh. Nang bagusnya tuh datang sebelum ajan. Jadi kada usah betakun lagi hukumnya. Sorang jua nang salah, urang ajan hanyar turun, urang ajan hanyar turun lalu dapat ai masalah. Walaupun di dalam kitab Ummi karangan Imam kita Syafi'i membolehkan sembahyang tahiyatul masjid, karena imbah salam berapa nang tertinggal jawabannya tadi dijawab imbah salam. Han, sama kita asik betakai di WC, azan urang, kada usah disahut. Tuntung dari qada hajat, jawab. Seberapa kita tertinggal? Jadi menjawab azan itu kadada istilah talambat, kecuali lawas banar. Ajan nang hari semalam dijawab hari ini. Itu kalawasan ngarannya. Itu kelawasan tahalak. Nah. Maka apabila ihram imam, maksudnya membaca Allahu Akbar, imam akan sembahyang fardu, misalnya subuh, ya kan? Maka jangan engkau bimbang, melainkan mengikuti akan dia. Jadi jangan ada gawian lagi kecuali umpat takbiratul ihram ataupun sembahyang sunat seperti tarawih. Apabila imam sudah Allahu Akbar, jangan ada gawian lain kecuali umpat jua takbiratul ihram. Itu disunatakan, disuruh oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salah lah urang nambat kena-kena, mun salah kada pang. Hah? Allahu Akbar, imam. Santai lagi. Mahabisakan rokok lagi nih. Tahu jua pang imam ni lawas. Bila sembahyang, wayah-wayah sidin Yasin ayatnya. Wayah-wayah sidin Waqiah ayatnya. Tahu jua dah belang. Nang imamnya ni nah tahu sudah makmum nih bahwa nitu lawas. Berokok ilnya. Parak malah kutukul Yasin nih. Hanyarnya Allahu Akbar. Salah lah, mun salah tu kada pang. Kada pang mun salah. Cuma nang disuruh urang takbiratul ihram kita umpat, maka sama mendapat haji dan umrah yang mabrur. Yalah, sebelum baca Fatihah imam toh, kita sawat nah, Allahu Akbar. Nah, sama dapat bahaji baumrah. Jadi didorong Tuhan pulang padilat kaya itu, sawat pengoler jua lagi. Jadi jangan sampai kita itu pemalas, pengoler. Tidak ada ikutan, tidak ada gawian imbah imam takbir kecuali kita napa takbir jua. Imbah napa jua nang dihadang? Turun ke masigit, baapa gerang maksud? Bejamaah. Sekarang imamnya udah takbir, kenapa kita bekena-kena? Niatnya aja handak bejamaah. Taraweh kecuali uyuh, asa panat dah batis, bahunjur ai dulu. Imam tuntung waladdallin, tuntung imam nih. Hah? Kita hanyar Allah, ulih ai, panat batis, kada kawa diapa-apai, cagar kena Allahu Akbar, dagui jar abah. Kada kawa dikakarasi. Nah, jadi itu keadaan darurat. Amun karena koler aja, buang kolernya. Amun karena koler aja tuh, buang kolernya. Munnya kan sama jurang beibadat lah, menuntut ilmu di manakah, di manakah, rutin turun di manakah, di manakah, asal bujur. Pas garing kada turun, ditulis tetap menuntut ilmu. Hingga Nabi berucap, banyak umatku mati syahid walaupun mereka di atas pembaringan, yaitu amalan rutin mereka kada kawa menggawi seperti menuntut ilmu, lalu sampai mati, maka ditulis oleh Allah orang itu mati dalam menuntut ilmu. Hah? Ujar almarhum guru, "Man mata ala hadhil halah fahuwa syahid, wa man mata ala ghairi hadhil halah fahuwa syakik." Siapa mati menuntut ilmu, fahuwa syahid. Hukumnya mati, malaikat menyaksikan orang ini ahli surga. Saksi dari malaikat, orang ini ahli surga. Wa man mata ala ghairi hadhil halah. Siapa mati kadada lalu amalan menuntut ilmu, pokoknya siang begawi, sore bulik, siang begawi, sore bulik, kadada lalu kelilihat menuntut ilmu urang nang itu, nah, fahuwa syakik. Ya sakit. Orang kada sekolah tapi umpat ujian, datang di mana lulus? Sekolah kada, tapi ujian harus umpat. Man rabbuka, datang di mana kawan jawab. Man nabiyuka, datang di mana kawan jawab. Nah. Sama jua, iya kalo, beribadat. Takbir, Allahu Akbar, empat ya. Maka apabila selesai engkau daripada sembahyang fardu, maka baca olehmu. Nah, jadi imbah sembahyang wajib itu hadis-hadis sahih telah menjelaskan bahwasanya disuruh kita itu bewirid. Bewirid, arti bewirid itu beamalan. Suruhan pertama masing-masing. Lalu kita di Banjar adatnya dipimpin oleh imam. Taklim, pemberitahuan kepada makmum cara-cara bewirid. Barakat taklim, pemberitahuan tadi, nang asal kada tahu jadi tahu. Jakanya sebanjaran lah, mbah. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Sini pelek masing-masing. Jadi nang bungul tetap bungul. Apa aja nang dibacanya? Nya kada suah dangar. Tapi kalau barakat banyaring ada imam nih. Lalu Allahumma ajirni min, oh ini bacaannya. Nang dibacaakan, nang dipimpinakan ja gin bisa tasalah. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli syai'in qadir. Tuala. Salah. Nang dipimpinakan aja tuh bacaannya bisa salah makmum, apalagi nang hinip. Ya Latifu ya Kafir. Ya, tahu kisah tuh, Bang, menuruti aja. Menuruti kan, menuruti aja bisa salah. Apalagi nang Assalamualaikum warahmatullah, Assalamualaikum warahmatullah. Diam ya. Dia timbul berdoanya lagi. Salah lah, ada. Ada salah. Cuma nang masalahnya, nang hanyar tahu, nang hanyar bisa, kasihan bingung. Itu aja masalahnya. Mun salah kada, Bang. Kada salah. Bewirid masing-masing kada salah. Cuma nang kada tahu nih nang jadi masalah. Nah, lalu Nabi maanjurakan imbahnya subuh, imbahnya maghrib, lawan imbah asar. Tersebut dalam kitab Risalah Muawanah karangan Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad, Kutubul Irsyad wal Bilad. 10 kali la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumit, wa huwa ala kulli syai'in qadir. Batis tatap aja, jangan bekitar. Batis kayapa tahiyat akhir? Kaitu pang. Cuali bengkak. Itu kalau diapa-apai, ganakan kaini pang, kayapa tahiyat akhir? La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumiit, wa huwa ala kulli syai'in qadir. 10 kali. Bila ragu-ragu, sembilan, 10, ambil sembilan, tambah sekali. Bila ragu-ragu, 11 kah 10 kah, harus ditambahi lagi. 11 dan 10, nyata ada labihan. Ini jangan dikitar. Jangan baalih, itu nang disuruh Nabi. Jangan bekitar, gana aja kaitu nah. Kaya tahiyat akhir, paham ja lah? Nah, kecuali ada darurat, batis kah sakit apa kah. Nah, jadi kaya malam minggu ni ja nah. Sembahyang maghrib tuntung ya lah. Jangan ada nang bekitarnya tu pang dulu nih. Mulai dari la ilaha illallah 10 kali itu tadi. Sampai tambah pulang, Allahumma ajirni minan berapa? Tujuh. Jangan dialih jua nih nah, jangan dialih. Nah, disuruh oleh Nabi itu begamatan maamalakan. Jangan dialih tadi pang, kecuali darurat kita sembahyang di higa urang lamak bedudua. Sidin tahiyatnya pulang kaya ini. Lalu wah di sidin. Kita takapit. Kada takapit tadi pang, darurat nah, gara-gara kau bihinak. Mbah assalamualaikum, salam mundur. Ya Allah, biar ha sidin lagi. Ini darurat daripada mati. Itu ngarannya ada alasan kaya itu nah. Jadi gana aja sampai Allahumma ajirni minan, tuntung tujuh hanyar baalih basila kah, handak nang kaini kah, terserah aja. Handak bunjur kah istilahnya, bawa guling wan babantalannya, guring sama sale. Boleh jua. Han. Tapi kaitu cara bewirid subuhnya lawan magribnya lawan asar. Ada asar ajirninya kada dibuat. Jadi magrib ajirni dibuat, subuh ajirni dibuat, ya kah? Anu asar la ilaha illallah wahdahu la syarikalahnya aja. Nah, kada jua membuat itu kada masalah jua. Nang penting magrib lawan subuh. Siapa membaca ajirni tujuh kali, ujar Nabi, hadis sahih, maka orang itu bila subuh membaca sebelum magrib mati kada masuk neraka nang tujuh. Bilanya magrib membaca, baluman subuh mati, hah? Kada masuk neraka nang tujuh. Amun orang itu bewirid magrib lawan subuh, kada sing masuk neraka. Itu logikanya. Bila magrib bacanya, bila apa, subuh bacanya, berarti insya Allah orang tuh kada teka neraka. Nah, soal ke surga kada, insya Allah ke surga. Maka mana lagi? Kada ke neraka, berarti ke mana? Ke surga. Tujuh kali dibaca karena neraka tujuh. Jadi sekali bacaan tuh menutup lawang neraka nang sebuting, kunci rapat, mati permanen, kada dibuka-buka lagi. Tujuh kali mati imbah magrib tadi, sudah. Saksikan mayat ini min ahlil khair. Nah, habis. Kenapa? Sidin bewirid. Han, dahanu, nah, dahanu, bahasa napa tuh ya? Kita ni pongoler, mbah nah. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, subuh nih. Ha, bantal menawai sudah. Ganakan dulu. Ini jangan dialih, Isa. Lelakian kah, bebinian kah, wadam sama. Kalau pang belain, artinya batis nih jangan dialih, jangan diisat, jangan berubah. Han ilmu nitu. Mbah, mun ikam lah hadir di kampung urang, misalnya nih, mun urang katuju menilai, sorang mbah salam subuh atau salam magrib, lalu besila langsung, ketahuan urang pada bungul. Ketahuan urang pada bungul. Mana? Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Sila. Nah, berarti kan kada nuruti Nabi nih. Nabi jangan baalih, ujar Nabi, sila, sila. Sila. Iya kah? Paham nggak? Nah, bewirid pokoknya, bewirid tadi, Pak. Nah, tadi mun artinya kada salah lo imam bewirid, makmum wirid masing-masing, karena aku misal wirid lain, ikam lain, masing-masing kada apa-apa. Aturannya cuma kada salah jua banyaring seikung. Kaya baca Yasin tuh batahlil, bayasinan tuh nah. Datang, mulai baca Yasin. Kada ada nang mimpin kada. Si tuntung ni kada tahu. Sikung tuntung, sikung satangah, sikung saparapat. Amun ada nang mimpin, Yasin wal Qur'anil Hakim, tuntung, tuntung berataan. Nyawa. Nah, ada nang mimpin tah. Senam pagi gin ada nang mimpin mah. Coba mun kada ada nang memimpin, nang hanyar masuk ni bingung. Kaya apa senam? Mun ada nang dicontoh kan nyaman dikit. Ya kalo? Tangan ke kanan, tangan ke kiri, ya siup kawan di higa katiak kada bebasuh. Senamnya ada pimpinannya. Beromben ada jua nang teng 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 teng. Ketoknya ini nah, langkah batis, ayunan tangan, tuh semenyaan ada diketok situ. Beromben. Jadi modelnya Bagus lah, kada salah. Ya lah, masing-masing pang wirid kada salah jua. Cuma di mana untungnya nang bapimpinannya nah, nang kada bisa jadi tahu. Nang hanyar kasihan masuk Islam nih. Masuk Islam pang jar urang kampung wahini sambatannya. Padahal lawas pang mulai lahir jua Islam. Cuma kada suah badadangar, kada suah baibadat. Jadi jar urang kampung tu lah masuk Islam hanyar jar. Nah, padahal urang Islam jua pang hanyar lawas jua dah. Cuma sambatan urang kampung nih. Hanyar masuk Islam jar. Mun itu nang datang, kita baca misalnya, لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. Timbulnya hafal. Bahkan urang bahari tu lah bayasin, baca Yasin tuh. Nang hafal tuh ada nang kada bisa baca Quran. Nya umpat aja, umpat. Hafal, bujuran hafal. Surung Quran, tabalik. Tanda kada bisa, tapi hafal. Ayo, karena apa? Umpat urang baca Yasin. Umpat urang baca Iza waqa'atil waqi'ah, hafal. Nya patuh. Nah. Tu wirid lah, wirid. Nah, jadi disuruh imbah sembahyang tu bewirid. Lalu di sini ditulis di antaranya wirid اللهم صل على سيدنا محمد atau على محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يعود السلام. فحينا ربنا بالسلام وأدخلنا الجنة وأدخلنا دارك دار السلام. تباركت يا ذا الجلال والإكرام. سبحان ربي العلي الأعلى، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو حي لا يموت، بيده الخير وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله أهل المنعم والفضل والثناء الحسن. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. Sabuting wirid. Atau nang biasa tah, nang اللهم أنت السلام ومنك السلام، فحينا ربنا، وإليك يعود السلام، فحينا ربنا بالسلام وأدخلنا الجنة دار السلام. Wiritan. Munnya hafal berataan, beranai gin imam. Jadi ulun rajin membijaki nang mana nang pina ngalih dinyaringi. Mun subhanallah tu kada usah banyaring ah. Awannya berataan subhanallah dulu. Bihinip kalo ulun masing-masing maksudnya. Jangan ulun bihinip, bihinip jua pian. Tentu gampang aja kan dibaca. Subhanallahnya 33, alhamdulillahnya 33, Allahu Akbar bulih 33, bulih 34. Awas nembak buntut ikam. Nah. Tahuan aja kan sudah tuh, artinya isyarat aja lagi. Subhanallah, tuntung. Alhamdulillah, tuntung. Nah, sampai aku tuh biasa imam hari raya, padahal kada disuruh benyaring, benyaring sedikit. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Boleh ditambah wala haula wala quwata illa billahil azim. Allahu akbar. Subhanallah walhamdulillah. Inya kada apa-apa pang nang turunan hari raya nih. Nang kada suah Jumahat tah turun hari raya. Mun kada dinyaringi kaitu sedikit, niatnya taklim nih bisa. Apa aja nang dibaca nang antara dua takbir nih nih? Mbah, Allahu Akbar. Narakan riga. Inya kada tahu. Pokoknya turun mulai rumah tuh, ya Allah, jam 6 turun sudah. Hah? Bebinian bikinnya om hafuk kok. Kelom tinggi, tapih mewah, baju, wah, kada gampangan, gincu, make up. Kandangan, Loksado. Turun, wah. Sudah seksi, berhias pulang. Allahu Akbar, imam. Allahu Akbar. Ya, takbir aja umpat. Apa kawan bacanya? Rahasia aja. Nah, itu lalu terpikir kok, mun kada dilajari nih, sekali dua lah. Artinya sekali dua aja kada nang ketujuhnya nih tuh, Bang. Kubacakan menyaring sekali supaya makmum nih, oh, ini nang dibaca. Nang dibaca ini nah. Allahu Akbar, jako. Kalau jata, Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira. Kayak itu dulu aku anu deh, doa iftitah lah. Yalah, tuntung doa iftitah hanyar takbir nang tujuh. Allahu Akbar. Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Nah, handap-handap aja tah. Allahu Akbar. Subhanallah. Lu dua kali gin melajari. Mun tujuh kali ngarannya oon nang dilajari. Mun tujuh kali melajari, dua tiga kali gin. Hah? Itu kenapa benyaring? Ya Allah. Tapi alhamdulillah jar jamaah jua sepalih. Alhamdulillah dulu jar. Pian menyaring tu nah, barakat pian menyaring tuh. Kami nang bungul timbul tahu. Nang dibaca tuh nang apa? Lucu-lucu lah. Mun ulun ni merasa bungul turun ke masigit meh hari raya. Bisa kada sadar tuh. Allahu Akbar imam. Allahu Akbar. Rukuk bisa tuh. Nya bapijim. Bapijim tadi pang sampai hari raya nah. Asa nahap tuh. Oh, rukuk sidin. Allahu Akbar imam. Sami Allah. Bapijim tadi pang model khusyuk sembahyangnya. Allahu Akbar. Sujud sidin. Allahu Akbar. Duduk antara dua sujud. Allahu Akbar. Sujud kedua sidin. Berapa dah? Takbir pertama rukuk, takbir kedua itidal, takbir ketiga sujud, takbir keempat duduk antara dua sujud, takbir kelima sujud kedua, ya lah. Allahu Akbar, berdiri sidin. Allahu Akbar, nang katujuh bahabisan, rukuk sidin. Hanyar imam, Bismillahirrahmanirrahim. Lawas sidin rukuk. Ini bungul kena manusia. Bapijim sembahyang hari raya, bapijim. Jadi rukuk lawas, kada sadar jua urang baca Fatihah ini pasti berdiri. Kada ada sejarahnya rukuk baca Fatihah. Han, itu banyak kalau kebungulan-kebungulan kita tah, sembahyang mayit bersejadah. Pasti dicariakan sajadah aja, kasihan urang jua. Ya. Ada tatamui. Ini kada kisah wan carita kada. Sejadahnya guru berapa buting? Berapa gram bisi ya kok? Jadi menutupi supan urang lah. Anu, ampar aja kok, susun. Jadi karena nyaman urang kada rigat batis berdiri. Pokok akal ya supan nih. Jadi pas ya mayat diandak, aku jadi imam, maju ja kok. Jadi kan sap itu. Tahuan lah nang menjulung sajadah tu sadar kayaknya kada lah. Cuma aku berapa buting bisi, kita ampar berataan ya kok. Nyaman bersih. Anggap aja kada bisi hambal. Sajadah aja bisi. Guru jar, sembahyang jenazah tu bolehlah mayat di belakang, imam di muka. Kadada jua pang larangan lah nang madahkan mayat tu di muka lah. Kadada harus di muka, berarti boleh ya di belakang. Ya lah. Jadi bila ditakuni orang, kenapa mayat di belakang? Mayatnya kada pinandu di jalan, Mbak. Ini paksa di muka tukang supir nih. Biasa di muka lah. Nah, bila lelaki kepala an yasaril musalli, dari kiri. Buka kitab Bughyatul Mustarsyidin. Bilanya mayat tu lelaki, kepalanya mayat tu di kiri imam. Kiri. Bila bibini di kanan imam. Di antara fadilat, anu, manfaatnya, makmum ini kan betakun lagi. Lelaki. Nah, kepada nang jadi imam salat janazah, bilanya urang banyak, terutama hari Jumahat, pengumuman mayat laki-laki. Jadi kan doanya Allahummaghfir lahu warhamhu. Mun kada mendangar si makmum nang di belakang sana, Allahummaghfir lahu laha, warhamhu warhamha. Cincarok ai kada tahu mayat itu lelaki kah bini. Inya langsung aja sembahyang mayat, ya, Allahu Akbar. Jadi makmum ini bingung. Laki kah bini. Jadi mayat perempuan, dengar, usalli. Ya Allah. Mayat laki-laki. Ya Allah. Mun banyak pang, mayat banyak. Ya Allah. Anu, jadi makmum di belakangnya asal tahu aja. Itu kan cara jadi imam tuh. Nah, banyak kita nih nang kada tapi tahu, ya Allah. Kada tahu dihukum aja, cuma itu tadi pang baamal perajinnya. Inilah yang disebutkan oleh Hujjatul Islam Imam Ghazali di dalam kitab Bidayatul Hidayah. Atau ujar sidin, ujar Syekh Abdul Samad Palembang, kau baca puji-pujian, kemudian daripada sembahyang yang masyhur kaifiatnya itu. Ya kalau nang di Banjar nih jangan, nang biasa aja nang, pokoknya di mana kita duduk, nang biasa aja. Di mana kita begana, baca. Nang nyaman dibaca aja tah. Asal bewirid, bila kada bewirid, tabulirit. Urang bahari itulah, saking maancamnya lawan anak-anak masigit. Jangan bulik nak ai, kecuali tuntung bewirid. Nyawa nak ai bilanya sudah sembahyang, salam, bulik nyawa, berarti nyawa ni iblis. Abah nih madahi anak. Kenapa bah kena anak? Berarti nya takutan lawan Ayatul Kursi. Di wirid ada Ayatul Kursi. Berarti nyawa ni hantu di sini. Untung si anak bahari itu kada pintar. Jakanya pintar, mun ulun hantu. Urang bahari itu takutan badahulu, Bang. Jadi kada berpikir napa-napa. Mun ulun hantu, baik, pian napa? Aku aja sidin sudah berubah. Itu jawaban urang ini pulang. Nah, megaloman aja sidin bisa berubah. Bahari aku hantu jua aja sidin. Aku kada handak ikam tatap jadi hantu. Eh, mintulah bah. Hah, ini sudah berdoa, nyar bulik. Ya Allah. Bewirid tu bisa. Pokok barakat bededangar ni lain. Urang baca Yasin sorang duduk umpat. Nang nyata telah biar duduk wara ja umpat urang beibadatan do, makan maulah tertinggal. Baca Yasin ya, datangan nih. Mulai Fatihah, baca Yasin, makanannya nah ayam sambal habang. Beh, penggancangnya nang baca Yasin makan. Yaitu yang disebutkan oleh Syekh Abdul Rauf, murid Syekh Ahmad Kusasyi, Madinah, di dalam kitab yang bernama Umdatul Muhtajin. Ia nukil, ia ambil dari kebanyakan orang Madinatir Rasul yang semasa dengan dia. Dibaca tiap-tiap sudah sembahyang lima waktu, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Ya Allah. Nah, kita gin, ya Allah, baca istighfar jua. Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Qiraat astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum boleh. Huwal hayyal qayyuma boleh. Astaghfirullahal azim maf'ul. Jadi buka ke situ. Jadi jangan bingung. Artinya lu bingung aja. Istighfarnya aja. Astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum sikung ya. Ada sikung wal hayyul qayyum. Nang mana bujurnya aja? Bujur berdua. Itu aja bujur berdua. Bisa. اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يعود السلام، حينا ربنا بالسلام وأدخلنا الجنة دار السلام، تباركت ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ولا هو الله أحد، لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط، لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إن الدين عند الله الإسلام. اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء، بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. اللهم يا ربنا سبحان الله. Itu lah. Wirid kampung nih. Setelah itu maka baca olehmu subhanallah 33 kali. Nah, bagus-bagus, ancak sudah dipadahi lah. Subhanallah, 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 subhanallah. Bagus lu permulaannya subhanallah, ujungnya bandas. Bengkel saku sidin itu. Bunyi ban dalam las. Dan engkau baca pada akhirnya, ya nang Allah subhanallah, ya subhanallahil azim, alhamdulillah. Berapa? 33 pulang. Kalinya tah. Dan baca pada akhirnya itu tadi, alhamdulillah rabbil alamin ala kulli hal, Allahu akbar. Nah, berapa Allah akbarnya? 33 kali atau 34 kali supaya genap 100. Nah, jar Syekh Abdul Samad Palembang. Ya. Ya, itu aja bacaannya. Subhanallah, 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 subhanallah. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Hah? Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, lembar. Macam malaikat hancur komputer kayaknya. Kamu mau masuk print kada betimbul lagi. Nah, tuntung itu Allahu Akbar ditutup. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Ya, sambung ai. Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la radda lima qadaita wa la yanfa'u dzal jaddi minkal jadd. Kan dibaca sudah oleh imam, didangarkan imam, iya namanya keluar. Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'ti'a. Mu'ti'a. Dibaca oleh imam, didangar, dipimpin, sudah ada jalan salah. Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya, bukan mu'ti'a. Mu'tiya lima mana'ta wa la radda lima qadaita wa la yanfa'u dzal jaddi minkal jadd. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Kullama dzakaraka dzakirun wa ghafala an dzikrika al-ghafilun. Wa sallama wa radiyallahu ta'ala an sadatina ashabi sayyidina Rasulillahi ajma'in. Hasbunallah wa ni'mal wakil, la haula wa la quwwata illa billahil azim. Astaghfirullah. Ya Allah, ya Latif, ya Kafi, ya Hafiz. شافي، يا لطيف يا كافي، يا حفيظ يا شافي، الله يا لطيف يا وافي، الله يا كريم أنت. Itu ja camuh, kada betamu di Karim. Ya Latif ya Kafi, ya Hafizu ya Syafi, ya Latif ya Kafi. Camuh. Itu dipimpin tuh sudah ada jangan camuh. Kanakan tuh lah turun ke masigit barakat imamnya benyaring, hafalnya. Hafal. Maka ada gegampangan. Lalu la ilaha illallah, la ilaha illallah 10 kali dibaca. Itu kalau wirid bacaannya bujur-bujur lah. Ni masigit langgar nih perhatiakan. Ya Allah. Ya Latif ya Kafi ya Hafiz ya Syafi, ya Latif ya Kafi ya Hafiz ya Syafi, Allah ya Latif ya Wafi, Allah ya Karim anta Allah. Lalu la ilaha illa, camuh am. Hanya tuh mat apa, mat sakahandak. La panjang, ila, lanya tuh panjang jua, hanya handap. Jadi la ilaha illallah. Itu bacaannya nih kada. La ilaha. Dipimpinakan tuh sudah, ya luput. Dipimpinakan sudah, ya luput. Apalagi sako, kada dipimpinakan lalu. Berapa? 10 kali. Imbah tu hanya ditutup dengan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, kalimat tak boleh, kalimatu boleh, haqqin 'alaiha nahya wa 'alaiha namut wa 'alaiha wa biha nub'atsu insyaallah wa minal aminin birahmatillahi wa karamih. Ya Allah, hanyar doa. Lalu jar sidin, setelah itu maka engkau baca doa, barang doa yang engkau kahandaki. Jadi bila ada urang baca sembahyang, bewirid, berdoa bahasa Indonesia, aminakan. Gini lah, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, wassalam. Ya Allah, kami banyak hutang. Dahan kawa membayari. Amin. Jangan bingung. Ya Allah, kami banyak dapat musibah, lapasakan musibah dari kami. Amin. Bolehlah bahasa Indonesia? Boleh. Cuma pembagusnya bahasa, bahasa Arab. Ya kah? Lalu datang seikung imam. Allahu Akbar, Assalamualaikum, Assalamualaikum, bewirid. Tuntung bewirid, berdoa. Bahasa Inggris. Boleh lah, boleh, siapa melarang? Hanya jangan dipermasalahkan. Cuma pembagusnya bahasa, bahasa Arab. Kada ada nang salahnya. Ini kada dasar pahualan. Sampai bahasa Arab pun misalnya, Allahumma ghfirli dzambi, jar sidin. Sidin ni berdoa, ya Allah ampuni dosaku. Amin kita. Maaminakan sidin tu sama mendoakan seorang jua. Allahumma ghfirli dzambi, Allahumma ghfirli dzambi wa liwalidayya, ujar sidin. Sorangan tadi pang engken mana berdoa. Jar sidin lah, mudahan dosaku diampuni. Amin. Mudahan dosa pian diampuni. Kita mendoakan ja kita mudahan dosa pian diampuni, kita dapat. Nah, jadi jangan tapi jua. Pokoknya aminakan. Ada nang berdoa kayak ini bagus. Ha? Nang kayak ini bagus. Nang mandak di sini jua bagus. Lapah dah. Mau jangan bubual lah bisa. Nah, nah. Apa sangka baik kita itu bukti sidin la haula wala quwwata. Tangannya kalau mangkat. Husnuzan kita. Ada nang kaini, berarti guyang banar urang nih. Ya Allah, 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 Allah. Wah, Allah, Allah. Ala ajal as-sa'ah, ya Allah. Ada jua nang kaini, mah, ai macam-macam gaya doa. Biar ha. Yang penting tu berdoa. Bila kada berdoa tu sombong. Nah, cuma nang disuruh tu bagus nah. Ya Allah, boleh berampit, boleh berbuka. Nang disuruh sejajar paling kada lawan bahu. Tangan ni sejajar lawan bahu. Boleh bebuka kaini nah, berdoa boleh kaini. Mun mikrofon di higa sini, ndak kaini tangan. Mun kaini berdoa. Jadi ada doa nang kaini nah, boleh. Ada nang kaini, boleh. Nah, jadi macam ada nang kaini pang jar. Biar hati sidin. Sidin uyuh, doa haul panjang belagu pulang. Mulai sidin kaini nah sampai kaini, kada tuntung jua lagi doa haulnya. Maka sudah doa haul tu panjang, summa ila ruhi, summa ila ruhi, summa ila ruhi 100. Ikungnya doa haulnya panjang sudah, ila ruhi, ila ruhinya 100 pulang. Mulai kaini sidin nah sampai kaini. Makmum nih sampai besandar mintu nah. Kada tuntung jua lagi doa haul. Maka terkenal bila sidin tu maca doa lawas. Itu kali ini masalah pokok masing-masing kita. Nah, doa barang yang engkau kehendaki, dan kata Imam Ghazali rahimahullah, seyogianya engkau baca kemudian daripada itu doa jawami'ul kawami. Ada doa yang disuruh oleh Nabi, ujar Imam Ghazali, doa seluruh kesempurnaan terkumpul dalam doa itu. Kata-katanya handap, tapi jaka anu tu langkap. Jaka kunci itu mun nomor 10, nomor 8, nomor 9, benomor aja. Ini kunci Inggris. Nomor berapa aja rasuk. Yaitu yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada Siti Aisyah radhiyallahu anha. Rasulullah melihat bini sidin, oh, wirid subuh. Oh, sampai nang menjelang anu jua nih matahari terbit. Nah, jar Nabi, "Aisyah sayang, kada usah gin bewirid kaitu. Ini ada amalan lah. Bila ikam baca ini sama ikam membaca seluruh wirid aku." Jar Nabi nih. Jadi jar Aisyah, "Mas, pas banar nih." Pas banar artinya harat nih amalan. Mun kita pas banar nih, pas pengolernya. Sama lawan membaca seluruh wirid nang kubaca, ujar Nabi. Lalu ini bini sidin dilajari sidin. Nah, demikianlah doanya. Allahumma inni as'aluka minal khairi kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimtu minhu wa ma lam a'lam, wa a'udzu bika minasy syarri kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimtu minhu wa ma lam a'lam, wa as'alukal jannata wa ma yuqarribu ilaiha, atau wa ma qarraba, boleh dua. Ilaiha min qaulin wa amalin wa niyatin wa i'tiqad. Wa a'udzu bika minan nar wa ma yuqarribu ilaiha min qaulin wa amalin wa niyatin wa i'tiqad. Wa as'aluka min khairi ma sa'alaka minhu 'abduka wa rasuluka sallallahu alaihi wasallam, wa a'udzu bika min syarri ma sta'adzaka minhu 'abduka wa rasuluka sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma wa ma qadaita li min amrin faj'al aqibatahu rasyada atau rusyda, boleh dua. Ya Allah, ulun minta kepada pian nang baik-baiknya tu semunyaan julung lawan ulun, baik kena atau wahini. Dan ulun belindung lawan pian seluruh kejahatan sebiji-biji jangan ada ulun kena, baik kena atau wahini. Ulun minta surga dan amalan nang menyampaiakan ke surga, baik ucapan, baik amalan, baik niat, baik keyakinan. Dan ulun belindung lawan pian masuk neraka dan amalan nang menyebabakan masuk neraka, baik ucapan, amal, niat, atau etikat. Nah, ini nah. Ulun minta, ya Allah, apa nang dipinta oleh Nabi. Nah, ini raja doa nih. Nah. Jangan orang sembahyang hajat tuh. Guru lawas baca doa sujud sembahyang hajat. Inya kada, ya Allah, ulun apa nang dipinta guru, ulun minta. Han. Ini raja manusia nih, imam nih, makmum nih. Nah, tapi banyak doa, ulun ini apa nang dipinta guru, ulun minta. Allahumma atini afdhala ma ataita bihi ibadakas salihin. Doa kita disuruh jua, ya Allah, ulun minta bari ulun sesuatu nang pian bari lawan wali-wali pian. Ulun minta jua. Ulun minta, ya Allah, apa nang dipinta oleh Nabi Muhammad, dan ulun berlindung kepada Engkau dari apa yang Nabi Muhammad jua berlindung, dan apapun yang Engkau takdirkan dalam hidup ulun, jadikanlah ujungnya itu kebaikan dan pahala. Siapa membaca doa ini nah di dalam wiridan tuh doa ajim ngarannya. Doa azim. Nah, ini bila dibaca sama membaca wirid, seluruh wirid. Jadi kalau kita di Banjar, patuh baca Ratibul Haddad, baca Wirdul Latif, baca Quran, baca Yasin, baca apa. Pang musafir ke Jakarta, ke Surabaya, kada kawa membaca doa nih gantinya. Bewirid kada kawa sudah, beurusan ke Jakarta. Ini itu, ini itu, ini itu. Kada kawa bewirid, tinggalakan bis. Jadi ini, mun di Banjar pang, Yasin Tabarak Waqiah dibaca, Wirdul ini dibaca pulang, oh, malangkap ai lagi. Ini ngarannya doa jawami'ul kalim, doa nang mencakup seluruh kebaikan-kebaikan. Atau doa nang lain. Misalnya, kemudian maka baca olehmu akan doa yang dipesan dengan dia oleh Rasulullah akan Sitina Fatimah radhiyallahu anha, di antaranya, Ya Hayyu Ya Qayyum Ya Dzal Jalali wal Ikram, La ilaha illa anta bi rahmatika astaghitsu. Tiada Tuhan yang disembah dengan sebenarnya melainkan Engkau, dengan rahmat-Mu ya Allah aku meminta tolong. Wa min adzabika astajiru, dan dari siksa-Mu aku berlindung. La takilni ila nafsi tarfata ain. Jangan serahkan ulun kepada diri ulun yang tiada daya upaya ini sekejap mata pun. Ulun minta supaya pian menulungi ulun terus siang dan malam. Wa aslih li sya'ni kullah, dan bagusi serta sempurnakan terus apa yang ulun kerjaakan. Bima aslahta bihi ibadakas salihin, dengan apa yang pernah Engkau berikan yang terbaik dengan orang-orang saleh sebelum ulun. Jadi minta nang bagus dan baiki pulang. Itu doa. Atau ya, atau pulang doa pulang, kemudian maka baca olehmu doa yang dibacakan oleh Nabi Isa pulang. Pilih aja nih doa handak apa, pokoknya banyak doa. Yaitu, Allahumma inni asbahtu, ya Allah, ulun isukan ini, la astati'u daf'a ma akrahu, ulun kada kawa menghindar dari sesuatu nang ulun kada katuju. Wala amliku naf'a ma arju, dan ulun kada kawa mendapatakan sesuatu nang bermanfaat nang ulun harap. Wa asbahal amru biyadik, semua di pagi hari ini urusan tergantung Engkau. Bila pian membari ulun dapat, bila pian kada membari ulun kada dapat. Bila pian menolak bala ulun terhindar, bila pian kada menolakakan ulun terkena. La biyadi ghairika, tidak ada di dalam kekuasaan yang lain daripada Engkau. Wa asbahtu murtahanan bi amali, dan ulun di pagi hari ini tersanda dengan amal ibadah ulun. Ulun kada akan bisa selamat kecuali dengan amal nang ulun bayar. Amun ulun pagi ini kada baamal, awak ulun tersanda di neraka. Maka dengan barakat amal, ulun membayari diri ulun ini dari masuk neraka. Jadi bahasa asal tu mintu, kita ini asalnya dimasukakan Tuhan ke neraka, bahasanya dulu. Lalu ujar Tuhan, "Innallaha ashtara minal mu'minina anfusahum bi anna lahumul jannah." Allah lalu maanukari awak urang itu dengan apa? Anfusahum. Pertama, jar Tuhan, harta nang nyawa miliki itu nah, bagi-bagi nang labihannya. Hah? Itu di antara. Jadi awak kita ni mun kada kita beribadat, amun kada pemurah, awak kita ni di neraka. Kan ditukari Tuhan. Jadi kita membayarinya dengan beribadat. Mintu. Han. Jadi mun urang pengalar beribadat, pas ai asli di neraka. Fala faqira afqaru minni ilaika, kadada nang bujur-bujur bahajat selain daripada ulun kepada pian. Wala ghina aghna minka anni, dan kadada nang paling sugih kecuali pian. Allahumma la tusymmit bi aduwwi, jangan sampai musuh ulun mengalahakan ulun. Wala tasu' bi sadiqi, dan kawan ulun menjahati ulun, jangan. Wala taj'al musibati fi dini, jangan sampai musibah ulun masalah agama. Kalau masalah dunia ulun kada masalah. Wala taj'alid dunya akbara hammi wala mablagha ilmi. Jangan sampai dunia ini tujuan ulun yang utama dan tujuan ulun belajar mengetahui ilmu pengetahuan adalah dunia. Jangan sampai, ya Allah. Ulun menuntut ilmu, dapat ilmu ni handak tahu akhirat, bukan handak tahu dunia. Ulun nyatanya tahu dunia aja, kada dapat ulun menuntut ilmu. Ini nang jadi menuntut ilmu siang lawan malam, sekolah ke sana kemari ni handak tahu akhirat. Mun tahu dunia aja kada apa-apa. Wala tusallit alayya bi dzanbi man la yarhamni, dan jangan sampai pian mendatangkan sesuatu. seseorang yang menyiksa ulun hanya karena dosa ulun lawan pian, orang itu kada sayang lawan ulun. Ya Allah, jangan sampai ada urang nang kada sayang lawan ulun, mangarasi terus lawan ulun, mengekang terus kehidupan ulun hanya karena dosa ulun lawan pian. Ampuni dosa ulun, lepaskan kekangan urang terhadap diri ulun. Itu doa Nabi Isa. Ayo sedikit lagi nah. Jam 8 sudah lah, kasih ke gini dulu nah. Kemudian baca oleh minta ampun ulun, minta ridha dunia akhirat. Mudahan amal yang kita gawi pada malam hari ini dihadiahkan kepada orang-orang yang telah mendahului kita, terutama Datu Muhammad Amin di Banua Anyar, kemudian Habib Luar Batang, dan mudah-mudahan begitu juga Habib Harun bin Toha Al-Idrus. Mudah-mudahan semua orang-orang tua kita, keluarga, sahabat, kerabat, mudahan barataan mereka semua mendapat curahan rahmat yang banyak, dapat keampunan yang banyak daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mereka semua selamat masuk surga bighairi hisab. Ala sayyidina Al-Fatihah.